vakavunawa ni sere ena bogi nikua. Me sa tekivu na noda soqoni ena bogi edaidai, eda sa sureti meda sa lai tucake vata, meda kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu ena sere Na iLomu mai Lomalagi vata kei iratou na Lakeba Urban Youth. Na lewe ni tabagone, na nomuni tikina vakakeba, na kena lewe ni sere, sa dabe e matamuni ena yakavi nikua. Sa vakabula raraba ki na veivoli vakaturaga vakamarama. Au sa vuravura sara tiko ga ena yakavi nikua na vuku ni vola ni veisureti. Keimami veisureti sara tiko yani. Ni keimami sasagataka tiko ena neimami saga me keimami tomana tiko na cakacaka ni vunau ena sere. Ia na lewe ni matasere saka oqo na kemuni na vei keimami. Keimami bibi matalotu. Ka bibi ga ni mai maroroi tiko na veiwekani. Maroroi na tabagone ena soso ni Lakeba na veisiga ni mataka. Keimami sa mai toka na veikoro buli qo e Suva me keimami mai duavata. Ena dua bula ga na ka ena dela ni vakabauta ni sa levu vou tiko na Kalou levu ko Jiova na Kalou ni vuli ni Kalou lewa. Ka da veimaroroi vuli tiko ni bibi au tiko na dela ni yavu. Eda sa mai tiko vakavulagi ena veikoro buli. Eda sa mai vakatikori kina. Tu na neimami nakinaki. Tu na macawa ni Bose ko Viti sa na vica na vula sa noqu wai. Keimami bau nanamaki tiko me keimami vakaitavi tale ga kina. E tu kina na veika e kacivi keimami kina na loma ni tikina vakakeba. Ena vanua veikoro buli keimami sa mai tu kina. Na cakacaka ni lotu e sega ni galala kina na lewe ni matasere saka oqo. Ena veika taucoko e tu, e qaravi ena koro buli se koro cakacaka. Sa tiko tale ga na kena itokoni ena kena vakaiyautaki. Levu vei keimami e sa vaqara cakacaka tiko ga. Levu vei keimami e se vuli voli tiko ga. Ia keimami nuitaka ena vola ni veisureti ni kena sara nikua. Vei kemuni ena vica na siga sa oti, sa i koya sara oqori na gagadre ni vei keimami ena kena mai sagai me vakatawani na tubu ni ka vakaiyau. Ena vakaiyau tiko kina na matasere saka oqo ena veika au sa vakaraitaka tiko mai cake. Sa i koya sara oqori na tukutuku matata ena noda program ena siga na yakavi nikua. Au sa vakavinavinaka ena nodra veiliutaki meu kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena matai ni sere sa toka na noda lavelave, na noda sere, 298 sere. Sa sureti meda sa vakamamada cake, meda vakacaucautaka na Kalou ena 298 sere. Sa qarava na Turaga na masu. Da cavuta vata na masu Turaga. Da masu. Mai keimami mai lomalagi. ni Vakatirawa, ko ira e Vunavuta, ka sa lomani ko ira na tamata. Ia ko Jiova vakataki koya ga, ena solia vei kemudou e dua na ivakadinadina. Raica, ena bukete e dua na gone yalewa, ena vakasuduma e dua na gone tagane, ena vakayacani koya ko Imanueli, a kena ibalebale, na Kalou sa tiko vata kei keda. Ia ni sa sucu ko Jisu mai Peceliema e Jutia, ena gauna sa tui kina ko Eroti, raica, e so na tamata vuku mai na tuicake era sa lako mai Jerusalemi. E vei ko koya sa sucu me nodra tui na kai Jutia? Ni keitou a raica na nona kalokalo mai na tuicake, ka keitou sa lako mai me cuva vua. Ia sa qai rairai vei Josefa ena tadra e dua na agilosi ni Turaga ka kaya, I Josefa na luve i Tevita, kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri, ka ni sa tubu mai vua na Yalo Tabu na ka sa kunekunetaka. Ia ena vakasuduma ko koya e dua na gone tagane, ia mo vakayacani koya ko Jisu, ka ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Raica, sa sucu vei keda e dua na gone me noda, me ivakabula kei vuravura. Meda sa kei rogoca veiqaravi yani e tolu na sere ni siga ni sucu mai vei ira na matasere. Tui mai Peceliema.